Nunarsuaq tamakkerlugu meeqqat quliugaangata meeraq ataaseq kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasartoq nunatsinni meeqqat pingasuugaangata ataaseq atornerlugaasimasarpoq. Nunatsinni kisitsisit annertoorujussuuvoq. Soormi-una inuit kinguaassiuutitigut atornerluisunngortartut, taanna apeqqut akiuminaappoq. Ilai tarnimik napparsimasuusarput. Taakkulu katsorsarneqarsinnaanatik, taakku pædofilinik meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisunut taaneqartarlutik. Taava kannguttaattuliortut imigassaq aqqutigalugu aamma amerlapput. Taava oqartoqarsinnaanngilaq sooq kannguttaattuliortoqartarnersoq. Naak atornerluinerit assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarsinnaagaluartut ataatsimut ilai ilisarnaateqartarput. Ilisarnaateqarsinnaasarput nammineq aamma inuttut atugarliortuusarput, peroriartornermini artorsartut, annertuumillu sumiginnagaanikuullutik. Sooq kinguaassiuutitigut atornerluisunngortoqartarnersoq itinerusumik misissorneqarnikuunngilaq. Atornerluisarnerilli ikilisarneqassappata misissuisoqaqqaartariaqassaaq. Taava pingaaruteqarpoq paasiniassallugu nunatsinni sunaana kannguttaattulioriaaseq initunerpaaq. Og så er det også meget interessant at finde ud af, hvorfor. Inuit inoqatiminnut kannguttaatsuliortartut taamaaliortarnertik sooq pisussaannartut isigisarneraat paasiniassallugu soqutiginarpoq. Taamaakkaluartoq kinguaassiuutitigut atornerluisut katsorsarneqartarnerisigut atornerluinissaraluit pinaveersaartinneqarsinnaapput. Og man bliver nok også nødt til at flytte nogle af ressourcerne over på. Nukissat kannguttaatsuliortut katsorsarneqarnissaannut atorneqartariaqassapput pineqaatissinneqarsimasunullu inissiisarfimmiinneranni massakkumiit annertunerusumik katsorsarneqartarnissaat pisariaqarpoq. Atornerluisoq katsorsarneqartalerpat iluaqutaassaaq.